No, stój. Stój. Stój i gadaj. Kenia gaja. Niuniuś. Czerwone światełko. Niuniuś. Naprawdę? Naprawdę? Co to się stało? Ale stoi skubaniec, no. Co to się stało? O Jezu, naprawdę? Naprawdę? Niuniuś. No co się dzieje z tobą? No co? Bo jest tak gorąco, że mnie rozebrali do rosołu. No. Starzy. Dobrze, że ciebie nikt nie oglądał. Też na golasa jesteś. No i co? No i ty musisz zawsze coś wypaplać. No tak, Niuniuś. No co ty? Co ten tata robi? Masaż pleców? O Jezu. O tak? Naprawdę? Naprawdę? Cały dzień opowiedziałeś chyba już, nie? Cały dzień. Calusieńki. Do kamery, kamerzysta, zobacz. O Jezus, kochany. Jak ja... O to, a tak, no. A tak, a tak. Trzymaj się. Trzymaj się. Trzymaj się. O, i zupa leci. Zupka. No ładnie. Z kompocikiem.